53 to Ramsden Estate. Hayes Station Approach. I hope that you can tell them to get that my place will be okay. That will be. Thank you.
Town Center, Keston Mosque. Okay, I'll tell the devil that I'm arrived now, so he's coming to bed. He's out there. Secadora, que vai estar sendo secadora.
353 to Ramsden Estate. Eu fiquei esperando quando eu abri a lavagem. Eu não sei se você fosse inglês, nem precisa disso.
Warrington Station.